Sandi papa welo mulayi, papa wekana khumenya esirisya, wekana khumenya ekitali, wekana khumenya musirimba sibofu bungoma. Papa bakhakakho bali bakhombakile KICC umenyeyo. Wekhekana oli ala watima wikuba limenya lyo mwikulu. Pari ya pinguni papa. Mumea mkache pinguni. Muko sawa. Pro ako na mnakani prata yangu JC. Jesus. Ako poa. Mukote tati. Mwambie pro kwa dunia niko chonjo. Joba na khusimile sibuisi aluno. Sikile wewe. Ni woma nyilenga khukendanga. Solini yo kalikulete uliundo ngesese kichana mfupi raundi. Malwanda khukuso mbokubo fukwene. Wabololi sibe sikapusie kumubili. Siye khunsu tulabino kofu. Papa unonga kuruchu anoni embiraba usa busa khabukula binywinywi tawe. Unonga kuyusia nesemenyele mumibe makotero. Unonga kubwa choba noni so samasiro nendimani ya babini. Unonga kurema noni khuru rasi bapa chisimbo. Unonga khafu choba ano bakhamileke tikiti bandu bakanira. Unonga punda anoni so sutaka kimbilasi cheptaisi nenikha kimikha. Nikakhali wanonga omundu papa. Mula nandi asandi. Unonga etu ayano ni soko lyokhanga. Unonga kuko khano saende khenkonela kamaki. Kakhali wanonga omundu choba. Khusima po. Tsukumile chai nyibina kumukati kwe kamafura. Kane mpene nakanila choba mungila smart. Likipo ilole khalichilekho. Papa sit ringi. Papa nakataa nguvu sa uji. Nakataa nguvu sa ukalilara. Nakataa nguvu sa maponi. Nende kimiyoko kifubile. Nakataa katika jina la Yesu. Sandi choba kwa sababu unafungua milango ya ukali na nyama. Na kusimile kwa sababu nenda kufungua milango ya ukali na samaki. Usumanengo ho choba sukuma bwichende bwana nakanila. Asante sikila bali chinyi chabe lichimbili ukali wacha ikwe maini. Sababu wewe ndi unaenda kutenda choba. Sukuma, sitipa, kufwafwa, endrema nakataa katika jina la Yesu iweze kushindwa. Asante kwa sababu nakataa marakwe. Asante kwa sababu nakataa mukimo. Asante kwa sababu papa nguvu za kabichi sote unaenda kuninyima. Asante choba kwa sababu ni wole khocha khunsukumile sese byana bya bene bila ibyana bikhana. Nibyo walonga busa sita no mekile khobusu mabono wikure. Byana bikenda biumbuka busa. Choba sukuma wakuje penye tunde niko. Watoto wenyewe ambaye wakuli fair sukuma wakuje penye niko. Watoto wenyewe ambaye wanatembea tu kwa nuclear ya miwa wanatafuta penye huko. Sukuma wakuje penye niko. Papa nakataa nguvu za watoto ambao wanakula fair. Nakataa nguvu za kisa za watoto ambao wanatukana mabwana. Nakataa nguvu za kisa ambazo Jehova wasichana hawa wanasimama kwa mlima ndiye atukane bwana yake. Jehova nakataa nguvu za wasichana ambao wanakuja kukupikia kwako. Nakataa kabisa katika jina la Yesu. Wasichana ambao vinakuanga na emergency kila saa. Nguvu za kisa za wasichana hao nakataa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unaenda kutenda baba. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Oh mama Sandra baba Sandra. Papa sukumala singe chimbofu chiche niendi. Chinoti chechi tora. Chinoti chelefu. Rwamia 5. Rwamia 2. Nendo remia. Papa ndabu kula 50 yosi sikile nje yalu mile lulu kalipo. Sukuma chiche niendi papa. Chinyangala buli luo siche ne chinsabila ngo mwami Moses masikawe tangula. Niyo bukulanga chinyangala na akende bandu papa musibala sino lelo akenda sibala siosi. Akende na mina bandu chinyangala. Sukumila ho mwami oino mwami ekende makilo lusaka kapa na Bungoma yes chinyangala. Na akende bandu akakosa siya khuba mina tawe. Mu transfer account mwami chochi na atembea. Mumina chinyangala na akende bandu. Yes amine ho bandu sindu choba. Sandi kwa sababu wapunge yetu yote unaenda kuwapea yako kitu. Mayemusiye unawapea yako kitu. Na wasikilisaji ya sule wote papa na wakapiti mkononi mwako. Wafinye kitu papa. Machache kwa Bwana. Ni machache kwa Bwana. Hai. Nasikia kulia wapendwa. Kwa sababu ya upako ilio ndani yangu. Nasikia kulia. Ni wakati wa kupanda mbeko. Kwaya. Wimbo ya sataka kwaya.